Pergamo, Yesaya Pate, Hathalisveni Pitata, Hathalisveni Parichedeta. Let's turn to Isaiah chapter 4. Give me a few minutes till I get this going. Magi phone ne dala ilama. Mesu de phone ne. Thank you, Holy Spirit. Read that passage, please, for yourself. Isaiah 40, verses 1 to 5. Yesaya pote hathalisveni parichede palaveni pade sita pasveni pade dakwa. Thank you, Holy Spirit. You must bring your Bible when you come so that you read the prescription God has for you, for yourself. ඔබගේ දේවචනේ අරගෙන ඇවිල්ලා කියවනකොට ඒ අපේ ජීවිතයට ඒ දවසට අවශ්‍ය ප්‍රෙස්ක්‍රිප්ෂන් එක අපිම කියවන එක තමයි දෙවියන් වහන්සේගේ ක්‍රමය. Now the medical method is the pharmacist reads the prescription and dispenses the drug. God's method is we read it and God works in our heart. Thank you, Holy Spirit. We thank you for gathering us today. We thank you for every kindness. Thank you for keeping us safe through this week. We thank you for all your goodness. Thank you, Lord Jesus, that we can look forward to another coming week with your kindness in Jesus' name. Okay. Isaiah chapter 4. Comfort, comfort. My people, says your God. This is God's intention for us at any time. Then Mahasage Adahasa Apita Katakiri Medi Mage Senaga Sanasana Sanasana. Obuge the Ven Mahanse Vadarna Seka. So in a nation there's God's people who have chosen God as their God and accepting the Lord Jesus Christ, making him their Savior. Good Shepherd, Lord and Master, they have become God's family. ඉතින් දේශක ඉන්නවා දෙවියන් වහන්සේගේ සෙනඟ සහ දෙවියන් වහන්සේගේ නොවන සෙනඟ. දැන් දෙවියන් වහන්සේගේ සෙනඟ සහ දෙවියන් වහන්සේගේ නොවන සෙනඟ තෝරගන්නේ තෝරලා බේරගන්නේ දෙවියන් වහන්සේ නෙමෙයි. Now, becoming God's people is our choice. Not that God separates some people saying they are not my people. People have said they are not my God. How many of you understood that? Then Deviyan Bahanse Samahara Kattiyakata kiyanne ne egullo mage senaga nemei kiyala. Egullo kiyala eya ape Deviyan Bahanse nemei kiyala. Meka theruna apada athosunada? So the discrimination is not on the part of God but on the part of the person. Iting ara pratikshepa kirima Deviyan Bahansege patten mena deyak nemei. මොකද උන්වහන්සේ කියන්නේ සනසන පිණිස එන්න වෙහෙස වෙන්නා බාර උසුලන්නා උසයල්ලෙනි එන්න all those who are weary and heavy laden come God did not say don't come but people make a discrimination saying no we are not going to listen to him he is not our God නමුත් සෙනඟ තමයි මේ වෙනස කරන්නේ එයාට අපි ඇහුම්කන් දෙන්නේ නැහැ එයා අපේ දෙවියන් වහන්සේ නෙමෙයි කවුද ඒ තීරණය ගන්නේ කවුද ඒ තීරණය ගන්නේ සෙනඟ But God says, comfort my people. So then what stands between that comfort and our life? E Devan Mahansage Sanasima. Now this is not momentary comfort. Mekara Tavakhalika Tavakhalika Sahanayak Neme. Vedanavaktina kutta paracetamol gattam ena jati sahanayak neme. Mukada ayat vedanaveno. Eto kutta tava pay hiking ayat gannona. පැය හයක්වත් අඩු ගානේ තියෙන්න ඕන ඊළඟ පැන්ඩෝල් පෙත්ත ගන්න ඉස්සෙල්ලා ඒකත් නිකන් එක පොඩි නොමිලේ දුන්න වෛද්‍ය අපාදයක් ඉතින් ඒ වගේ නෙමෙයි දෙවියන් වහන්සේගේ සහනය ඒක පර්මනන්ට් සහනයක් ඒක ස්ථීර සහනයක් ඉතින් මතේ 11 28 කියනවා මතේ 11 28 says come unto me that are weary and heavy laden I will give you comfort I will give you rest මම වෙහෙස වෙන්නා බරුස්සලන්නා ඔස්සේ මා වෙතට එන්න මම ඔබට සහනය දෙමි සනසීම
දෙමි. මේකයි දැන් වහන්සේගේ සිත, මේකයි දැන් වහන්සේගේ ආරාධනාව මා වෙතට එන්න. බැක් කිව්වම ඉතින් අපි ඒ බැක්කීමේ විපාකය විඳිනවා. So when he says come unto me and we say no, then we suffer the consequences of saying no to this gracious God of comfort. Yerusalemට කරුණාවෙන් කතා කොට. So here he says he wants to speak softly, speak kindly, call out to her that her warfare has ended. So God wants to speak to each of us and say and kindly say, speak kindly and say your warfare has ended. දැන් වහන්සේ අපි හැම කෙනාටම කතා කරලා කියන්න කැමති, කරුණාවෙන් කතා කරලා කියන්න කැමති, ඔබේ සටන යුද්ධය ඉවරයි. Then we will rightfully ask, what is the war? The war is inside us, the evil that works against good God has for us. මොකද මේ යුද්ධය? අපි තුලම තියෙන යුද්ධයක්. දෙවියන් වහන්සේ අපිට තබා තිබෙන යහපත පරාජය කරමින්, ප්‍රතික්ෂේප කරමින්, එපා කරමින් අපින්ම නපුරට යෑම. ඉතින් ස්වාමීන් වහන්සේගේ ආඥාවේ කොටසක්, the Lord's prayer teaches us, lead us not into temptation, deliver us from the evil and from the evil man. ඉතින් ස්වාමීන් වහන්සේගේ ආඥාවේදී අපි ඉගෙන ගන්නවා, පරීක්ෂාවට අප නොපමනුවා, නපුරාගෙන් සහ නපුරෙන් අප ගලබාගත මැනව. So there's evil and there's an author of evil. ඉතින් නපුරත් තිබෙනවා, නපුරේ කර්තෘවරයෙකුත් ඉන්නවා. නමුත් ස්වාමීන් වහන්සේ අපිට කරුණාවෙන් කතා කරනවා. Then, verse 3. Clear the way for the Lord in the wilderness. Make smooth in the desert a highway for our God. So, we are told our life is in a mess, but God wants to make a way. ඉතින් අපිට කියනවා වරක් හොඳට තිබිලා පාළු වෙලා ගිය ජීවිතයක්. wilderness කියන්නේ ඒකයි. කොහොමද සිංහල බයිබලේ කියන්නේ? කාන්තාරයේ මාර්ගය, ස්වාමීන් වහන්සේගේ මාර්ගය සාදා. අපේ දෙවියන් වහන්සේට වනයේ මාවතක් සමතලා කරන්න. ඉතින් අපේ ජීවිතය ගැන යෙදුම් දෙකක් තිබෙනවා. There are two metaphors about our life, a wilderness and a desert. අපේ ජීවිතය ගැන තිබෙන මේ රූපාදර්ශ දෙක, එකක් තමයි කාන්තාරයක් වෙලා, අනික තමයි වනයක් වෙලා. දෙවන් වහන්සේ නැතුව ජීවත් වීම නිසා. Because we have lived without him, our life has become like a desert. We don't know where to go. අපි මං මුලා වෙලා. අපි දන්නේ නැහැ හොඳ දේ මොකද්ද, හොඳ නැති දේ මොකද්ද. එක එක දේවල් අත්හදා බලන්න ගිහිල්ලා we have been experimenting with different things. But God says this is what he can do for us. He will every valley, let every valley be lifted up. That's the command of God. Valleys, he says, speaks into our life and says, what has been low, muddy, sludge, your foot itself falls into it and you stumble. අපේ ජීවිතයේ තිබෙන මිටි තැන් උස්කරන්න කියලා දෙවියන් වහන්සේ අපිට කතා කරනවා. So what are the low places in our life? Incidents we remember in which we went down. Bad was spoken to us. We were rejected. Sometimes a parent might have thought this second child came too suddenly, too soon. අපේ දෙමව්පියෝ පවා හිතන්න පුළුවන් මේ ළමයා ඉපදුනා ඉක්මන් වැඩි හරි කරදරයක්. ඒ වගේ අඥාන සිතුවිලි අමාරුකම නිසා දෙමව්පියන්ට එන්න පුළුවන්. ඒ මව්කුසේ ඉන්න දරුවටම ඒක දැනෙනවා, රිජෙක්ෂන් එක. ඒ ප්‍රතික්ෂේප කිරීම දරුවටම දැනෙනවා, අම්මට මාව ඕනේ නැහැ වගේ කියලා. In the mother's womb, the child begins to feel, it seems as if my mother does not want me. Child feels mother's affections or disaffections sooner than father's. දරුවෙකුට අම්මගේ හැඟීම් තාත්තගේ හැඟීම් වලට වඩා ඉක්මනට දැනෙනම වැඩිය ඒක බලපාන්න පටන් ගන්නවා. ඉතින් දැන් මේ ගැන දුක් වෙන්න එපා.
ස්වාමීන් වහන්සේ ආඥාවක් දෙනවා පළමු කොට මිටි තැන් පුරවන්නම අපි උන්වහන්සේ වෙත ආපු ගමන්. As we come to him, God begins to fill the lowness we had in our life, rejection we faced. Look to God and he's the one who's doing this. ඉතින් උන්වහන්සේ තමයි මේක කරන්නේ, ඒ නිසා උන්වහන්සේ දෙස බලන්න ඕන. Otherwise we begin to look at people and begin to criticize and transfer blame and say, I didn't get a good deal, that fellow didn't look at me, this fellow didn't look at me. නැත්නම් අපි මිනිස්සු දෙස බලලා කියනවා, එයා මාව පිළිගන්නේ නැහැ වගේ, එයා හරියට hina වුණේ නැහැ වගේ, එයා බාගෙට hina වුණා වගේ. ඒ වගේ අපි අවතක්සේරු කරනවා අපි ගැනම දේවල්. So God wants to fill up the low places first. Second one is something you have to attend on. He says, every mountain and hill and high place will be made low in our own life. When God wants to come, he wants to, he's saying, humble yourself. Then Mahansi kinama, mititan unwahansi usas karannam, siyalu kanduha hel pahat karaganna ona apima. Then mekata api poddak welawak gamuda. Ithin jeevithe senaga warga dekak innawa. There are two kinds of people. Those who feel low in their rejection, other kind of people who have a fight with other people, and they are angry and always they are ready for a fight, because they are haughty about their difficulty. Meka therunada danne samahara aya thamunge miti thana gana amaruwa gana parviyek men kendri gana mata amaruwa මට අමාරුයි. ඒක යසාය 58 නේද තියෙන්නේ? පරිවියෙක් මෙන් 59ද 58ද? පරිවියෙක් මෙන් කේන්ද්‍රී ගහනවා. Their lifestyle is groaning. As they think there's a groaning. ඒගොල්ලන්ගේ ජීවිතේ තියෙනවා හැඬීමක්. අමාරුකමක්. දේ වචනේ කියන්නේ පරිවියෙක් මෙන් ඒගොල්ලෝ කේන්ද්‍රි ගන්නවා. ඒ තත්ත්ව තුලින් යන තව කට්ටියක් ඉන්නවා. මම දෙන්නම් රිටර්න් එක. දැන් මේ දවස්වල ගොඩක් දෙනා සෝෂල් මීඩියා වල රිටර්න් එක දිදි යන්නේ අරගොල්ලන්ට. දැකලා තියෙනවද? ඉතින් තව කට්ටියක් ඉන්නවා ඒගොල්ලන්ගේ මිටි තැන ගැන, වෙච්ච අපහසුව ගැන, සමාජයෙන් වෙච්ච කොන්වීම ගැන, තරුණ කාලේ ඉස්කෝලේ යන කාලේ දැනුණු අඩුව ගැන ඒගොල්ලෝ එක්ක තරහෙන් උඩඟු වෙනවා. එහෙම නැත්නම් තමාගේ ඇතුලේ තියෙන ඇත්ත පහත් වීම සුව කරගන්නේ නැතුව උස්වීමක් පොඩි කන්දක් හදා ගන්නවා. සමහරු කඳු හදා ගන්නවා ධනෙ. සමහරු කඳු හදා ගන්නවා බුද්ධියේ. සමහරු කඳු හදා ගන්නවා දේශපාලන බලයේ. සමහරු කන්දක් හදා ගන්නවා එන්ටර්ටේන්මන්ට් එකේ. එක එක ජාතියේ කඳු මිනිස්සුන්ගේ ජීවිතේ තිබෙනවා. ඒ කඳ උඩ යා පොඩි රජෙක් වෙලා. So people make little mountains and hillocks to cover up where they feel low. Then now you ask your wife, what do you think my hillock is? Generally the wife knows. Then baharawagin ahanna oya hithana hatiyata mama hada gatta utuwankanda kumakda utuwankanda hitiye kawuda sardiye aha රජරෝමමයි මගේ රාජ්‍යයේ. ඒ හදාගත්ත කන්ද මොකද්ද? ඔබ. දැන් මේ දැස්සල රැවුලත් සංකේතයක් නේ නේද? ඉතින් මං ජනවාර්ගිකයන් කීපයක් ලිව්වා කොහොමත් රැවුල වාපු අය. ඊළඟට පක්ෂය නිසා මුළු රැවුලම වාපු අය. ඊළඟට පක්ෂය නිසා උඩු රැවුල හදාගත්තා. ඊළඟට කොහොමත් මූණ බූගාපු අය. ඉතින්
එකත් සංකේතයක් නැද්ද මං කියන්නේ. ඉතින් මොකද්ද ඔබේ හිලක් එක? What is the hillock you have made? ඔබ හදාගත්ත පුංචි කන්ද මොකද්ද? මේ පහත්වීම දරාගන්න අමාරු නිසා Jesus comes into all those hillocks and strongholds and fortresses. Jesus වහන්සේ මේ ඔක්කොම කඳු, ශිකර, බලකොටු වලට ඇවිල්ලා උන්වහන්සේ තට්ටු කරනවා. Behold, I stand and stand at the door and knock. If any man opens the door, I will come in. එළිදරව් 3:20 උන්වහන්සේ කියනවා මම දොර ළඟ සිට තට්ටු කරන්නෙමි. මගේ හඬ අසා යමෙක් දොර ඇරියොත් මම ඇතුළට ඇවිත් ඔහු සමග ඉඳගෙන fellowship කරන්නෙමි. I will come in, sit with him and fellowship with him. The third issue in our life is called the rough ground, let it become a plain. මේකට කියනවා ඒ සිංහල පරිවර්තනය වැඩි හොඳයි හිබ්‍රු එකට කිට්ටුයි at the tank කෙලින් කිරීම. ඒ කියන්නේ අපි හදාගත්ත වංචනික වක්‍රාකාර වෙට්ටු වංගු අර මිටි තැන් පේන්නේ නැති වෙන පිණිස. The third kind of action that has been going on in us is the sly, deceptive, crooked things we have adopted, thinking that will give us some relief. Now take a second and say, what have I done that is a little sly and deceptive, slippery thing? මම මොකද්ද කරලා තියෙන්නේ මගේ අර මිටි තැන පෙනෙන්නේ නැති වෙන පිණිස මම දාගත්ත වෙට්ටු වංගු මොනවාද? මම මේ අතිශෝක්තිය නෙමෙයි කියන්නේ, හරියටම හෙබ්‍රි වචනේ එහෙමයි. I am not exaggerating. The third kind of situation, the Hebrew word is saying sleight of hand, the thing that I did so that others don't know exactly how I am, what my background is. මම අර කරපු කොලේ වහලා කරපු එක මොකද්ද? Jesus comes to that place also and he removes our shame, removes the shame of our past, removes the need for deception. Jeremiah 17:9 says the human heart is utterly deceivable. ඉතින් යෙරමියා 17:9 ස්වාමීන් වහන්සේ කියනවා අපි හැමෝගෙම හදවත පොඩි ට්‍රික්ස් කරනවා. පොඩි ට්‍රික්ස් කරනවා අපිට දැනෙන අමාරුව වහ ගන්න පිණිස, අනුන්ට නොපෙනෙන පිණිස. Jesus says, the Lord says, I will make it straight. Thank you. Yes, once again, I'm going to make a killing karana. Now, will the worship team come? Are you still there? Is our worship leader disappeared or is he still there? Are you there, Damien? What are you doing behind the ear? You're hiding behind the pillar. තුන්වෙනි එක තමයි අපි මේ ගැන ස්වාමීන් වහන්සේට කියමු. Because these little crooked things might have worked, we think they have worked well for us. But when we do wangu and wettu, it also prevents the Lord from really getting into our heart. ඉතින් අපි අර wangu සහ wettu හදාගෙන තියෙනකොට ස්වාමීන් වහන්සේට සිද්ධ වෙනවා අපිත් එක්ක හොරා පොලිස් කරන්න. හොරා පොලිස් කරලා තියෙන ආතෝසන් බලන්න. පොඩි කාලේ හැංගි මුත්තම් කරලා තියෙන අය. මම හැංගෙන්නම් ඔයා හොයාගන්න නේද? ඔව් හොරා පොලිස්. ඉතින් අද අපි කියනවා මම ඊට පස්සේ හොරා පොලිස් කරන්නේ නැහැ. ස්වාමීන් වහන්සේගේ ආලෝකය දල්වන්න. That the Lord will, උන්වහන්සේගේ ආලෝකය උන්වහන්සේ දල්වයි. එතකොට මොකද අර පදය හිත උපදේශ? Spirit of the Lord is a lamp in our heart. 27:10 ස්වාමීන් වහන්සේගේ ආත්මය අපේ හැම අපේ හදවතේ හැම වංගුවකට වැට්ටුවකට ආලෝකයක්. කරුණාකරලා පිටිපස්සේ ඉඳගෙන ඉන්න අයවිල ඉඳ ගන්න, අවංගයවිල ඉඳ ගන්න. ඔව්.
ඔතන අවම ප්‍රමාණයක් ඉඳලා අනිත් අය විලි ඉඳ ගන්න පණිවිඩය හංගින්න. ඔව් නෑ ඉඳ ගන්න කිව්වේ මෙතන. තුන්වෙනි එක What do you think about my message? Did it come through clearly or difficult? Pardon? ඉතින් තුන්වෙනි එක අපි අර ඇද වෙච්ච දේවල් අපි ස්වාමීන් වහන්සේට කියමු. Lord, I surrender all my tactics, strategies, stratagems. අපි ස්වාමීන් වහන්සේට කියමු මම අර මිටි තැන් වහගන්න හදපු වංගු වෙට්ටු සූත්‍ර නූල් සූත්‍ර එක්කොම ඔබ වහන්සේට බාර දෙනවා. හතරවෙනි එක මේවා නිසා අවහිර වූ තැන් Lord will open up and the rugged terrain he will make a broad valley. මේවා නිසා ඇතම හෙබ්‍රි වචනේ තිබෙන්නේ අපිට යන්න අමාරුන තැන්, අපේ දරුවන්ට යන්න අමාරුන තැන්, වැහුණු දොරවල් හිර වෙච්ච තැන්, අවහිර වෙච්ච තැන් Lord will open up. ස්වාමීන් වහන්සේ විවර කරනවා. Because of these practices that we adopted, thinking they will solve the problem, many doors got shut. Relationships became hard. We are all the time living a life that needs a lot of maintenance and energy. ඉතින් අපි මේ අපි ගත්ත ප්‍රතිකර්ම, අපි ගත්ත සැලසුම් නිසා හැමතිස්සම අපි we have to double think. අරක අවුයිද දන්නේ නැහැ, අරක පෙනෙයිද දන්නේ නැහැ. ඉතින් මේ අමාරු ජීවිතය අපි ස්වාමීන් වහන්සේට කියමු, ඔබ වහන්සේට මම බාර දෙනවා. ඒ අවහිර වූ තැන් දැන් ඔබ හිතන්න පොඩ්ඩක්, මොනවා හරි ඔබට හිතනවාද? That door should have opened. Tell the Lord to, I am ready, Lord, for you opening doors, for you to remove the obstacles. And when I get this way of the Lord inside me opened up, way of the Lord for my external activities become so fast and so quick. When a man's ways please the Lord, every traffic light turns green. Repeat what I said. No, first part. When a man's ways please the Lord, every traffic light turns green. When a man has a fight with his wife at home, every traffic light turns red. That's a little exaggeration, but when we get it right with the Lord, the green sign comes and says, come, the door is open. Sorry, I used the old traffic light system, green, nothing to do with the party. ඉතින් මනුෂ්‍යගේ ඇතුලේ එයාගේ ස්වාමීන් වහන්සේගේ මාර්ගය එයා තුළ හැදෙනකොට ඒකට සමපාතව immediately commensurate. If just to give an example, if you get 1 meter of the inside roadway right with the Lord, the Lord does a 10-meter stretch for your business or whatever else. ඉතින් අපි අපේ ඇතුලේ මීටරයක් අපේ පාර හදාගත්තොත්, මිටිතැන්, උස්තැන්, ඇදතැන්, රළුතැන් මීටරයක් හදාගත්තොත්, දැන් මහන්සිගේ උපකාරයෙන් අපේ ජීවිතයේ වෙන වෙන කටයුතු පිළිබඳ පාර මීටර 10ක් හැදෙනවා. අපි අත්පුලසන්නාද දෙමළ දැන් මහන්සිට. God will take care of that. අපි නැගිටලා ස්වාමීන් වහන්සේට කියමු, ඔබ වහන්සේගේ මාර්ගයේ මාතුල හදන්න. Jesuni, Obahansena, come into my heart, Lord Jesus. There is room in my heart for you. Room in my heart for you. Then, so verse 5 gives the consequence and the end result. Then the glory of the Lord will be revealed, and all flesh will see together. For the mouth of the Lord has spoken. එතකොට හැමෝටම පෙනේ මේ මනුෂ්‍යයාගේ ජීවිතයේ දෙවියන් වහන්සේ ආශිර්වාදයක් කරලා. 45 එවිට ස්වාමීන් වහන්සේගේ තේජස ප්‍රකාශ වන්නේය. සියලු මිනිසෝ එක් වේ දකින්නෝය. මක් නිසාද ස්වාමීන් වහන්සේගේ මුඛය එය වදාළසේක. තව එක පොඩි අවවාදයක්. මේ දවස්වල හැමෝම කියනවානේ,
අර පල් හොරුන් විනිශ්චය කරන්න ඕනා. those corrupt fellows. පල් හොරුන්ට ඉංග්‍රීසියෙන් කියන්නේ මොකක්ද? crooks. පල් හොරු. පල් කියන්නේ මේ විශාල කියන එකද? මොකද කොහෙන්ද නැන්නේ විශේෂණ පදය ආවේ? Everybody is saying those fellows must be brought to book. I want to ask Christians, what do you think God wants to bring to book in your life? While we are putting this torchlight on others, where is God putting His torchlight in your life? මං ක්‍රිස්තු භක්තිකයන් අහන්න කැමති. අපි දැන් හරියට සද්ද කරනවානේ අර ගොල්ලන්ව විනිශ්චය කරන්න ඕන, යුක්තිය කරන්න ඕන, වැරදි දඩුවම් දෙන්න ඕන. What if God uses the same yardstick on you? Give me a wave if you understood what I'm saying. මොකද වෙන්නේ දෙවියන් වහන්සේත් ඒ මිනුම් දණ්ඩම අපිට පාවිච්චි කරොත්? ඔව්, මමත් ඔබේ හැම ඇදතැනක් පෙන්වන්නම් හැමෝටම. එහෙම වුණත් හරි ප්‍රශ්නයක් නේද? So while we want reformation to come, we want corruption to stop, the political process must do that. Let's attend on the spiritual process in our heart. Be very diligent about the spiritual process in our heart, isn't it? අපි මේ ආත්මික කොටස අපේ ජීවිතයේ සිද්ධ වෙ යුතු, ඒක ගැන අපි උනන්දු වෙමු. Because God says in 1 Peter 4:17, He will judge the household of God first. දැන් මාංශ කියන පළවෙනි පේතෘස් 4:17, උන්වහන්සේ පළමුව විනිශ්චය කරන්නේ උන්වහන්සේගේ ගෙදර. And 1 Corinthians 11:31 gives us this privilege. If we judge ourselves, we will not be judged with the world. පළවෙනි කොරින්තිය 11:31 කියනවා, අපි අපිම විනිශ්චය කරගමු නම් ලෝකයා සමග අපි විනිශ්චය කරනු ලබන්නේ නැත. ඒකයි දේවදරුවට දීලා තිබෙන වරප්‍රසාදය. The privilege the child of God has is sit with the Holy Spirit, sit with the Word of God, sit with the blood of Jesus Christ, let me judge myself. දේවදරුවට දීලා තියෙන වරප්‍රසාදය දැන් වහන්සේගේ වචනය සමග, දැන් වහන්සේගේ ආත්මය සමග, යේසු වහන්සේගේ ලේ සමග මම විභාග කරගනිමු. Would you be free from the burden of sin? There's power in the blood. Thank you, Holy Spirit. අපි එක ඉංග්‍රීසි වෙනත් කියමු, සිංහල වෙනත් කියමු. Maybe we will sing it in first in English, then in Sinhala. Jesus, your King, there
Come into my heart, Lord Jesus. Forgive me my sins. Wash me clean in your precious blood. Make me a child of God. Come into my heart. Jesuni mage pape kama karanda. Yeswansi kursi labeling mavasudana. Madalu jivitayak denna. Matula vasya karanda. Thank you, Lord Jesus. Thank you.